Cáithream an lé seo 25 bliain ó hin síniú comhaontú Aoine an Chéasta. Mar agu pálaitiúil a chuir deireadh leis na trobladí, cuimhlint 30 bliain inar Mario breis agus 3,500 duine. In 1996, tar éis na mblianta de idirbheartaíocht rúnda, curú tús le cainte na siochanna. Bhí na páirtithe go léir ó chuaigh páirteach sa phróiseas, seachas an DUP. Bhí buint mhór ag rialtas na hÉireann, na Breataine agus stáit aontaithe mheirigeach leis na cainte na freisin. Bhí na cainte na Chéasta agus crua in amananta. Ba iad na constachaí is mó a bhí le sarú, ná an decomisiúnú agus scílú sir na brisúnach. Ach ar deireadh hanachas ar bhéiteach starúil. Faoin comhaontú, thugú deireadh leis an chogu agus bunachaí rialtas nua in Stormont, ina mbeadh an chuacht ar rint. Bheadh an tuaisceart mar chud den riocht aontaithe go dtí go ndearthú an pobal a bhallairt i réifreann. Scailtí sir prisúnaithe, bheadh comhoibriú idir rialtas na hÉireann agus an feidhmeannas nua, agus bunachaí agrais trastóran ar nós Mharas na Gaeilge. Ní sacrú gan locht a bhí an, agus maran scilt mhór sa phobal ó chuaigh a gcónaí. Ó bunaíodh an feidhmeannas in 1999, dag asíontais nach raibh sé gobar daichead fan chéad den am. An brat imeacht an dúchlean mór is déanaí ribh comhaontú Aoine an Chéasta. Ó anar 2022 tá fálas pálaitiúil a rísean, agus boicot a dhéanamh ag an DUP ar Stormont. Ach mar an dothas an comhaontaithe a gcónaí.